Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Тахана дуьззина юьхьаш дан дагадеанера суна, хӀорш айса деш шуна гайта а лаьара. ХӀара юьхьаш дузуш вайна хӀинца оьшур ю. Цхьа кийли, ах кийли фарш ю соьгахь, аьхьан жижиг. Ах кийла уже хадийна, иштта, кууш саца кегий хадийна, хох ву шуна. Ахьар а деза вайн, 200 грамм. 200 грамм мохь еза. Ӏаьржа бурча еза вайн. Тминный хуш деза вайн, цхьа жимма. Укропи хуш деза вайн, дакъина хуш ду уьш. Туьха а деза вайн. ТӀаккха хӀара юьхьаш хӀорш а деза вайн, хӀорш вай хӀинца дузар ду. ХӀара чуьйш ас эца а эцна, сих-сиха эца нис ма ца лойш, туьха а тесна, шорта туьха а тесна, бер мала йоьхкина, даже морозильник чу йоьхкинера уьш. ТӀаккха цу чуьра хьа а яьхна, яста а ялийтина, йилча иштта кӀадъелла, суна цхьана уьш бакъдерг дийцича, иштта метте вогӀур ву ца моьттура. Иштта кӀадъелла, хӀинца аса кхарна хӀун до? Хи хьа а доьллий, иштта чухула хи чекхдолуьйту. ХӀорш бежане чуьйраш ю. ХӀинца хӀорш юза аьтта хир ю вайн, иштта кӀадъелла, хӀорш уже шаьш дуьххьара ма-хиллара форма хьаэцна кхара. ХӀара юьхьаш хӀинца вай хьалха цӀандеш ас гайтарх шуна хӀорш. ХӀорш ду хӀара юьхьаш. ХӀара юьхьаш а деза вайн, хӀорш хӀинца дузар ду вай. Цхьа кийла, ах кийла жижигана, ах кийла хох туху вай цӀанбина, куьйгаца хадийна. Грамм. Кху тӀе 200 грамм мохь тухур ю вай. Хадийна куьйгаца аьттина мохь тухур ю вай. ТӀаккха 200 грамм ахьар тухур ду вай кху тӀе. Шена луучо хӀокху ахьар меттана хӀокху тӀе, хӀинца кхехкан ца даьлла хӀара аьлла хетачу хенахь хьа а доккхий, дуга туху. Ас дуганца а дина хӀорш, но суна хӀинца хӀара ахьарца чӀогӀа дика хетара. Иштта хетарехь, шайн туьхачарна муха товр бу хьаьжжина. Бурч, Ӏаьржа бурч ю хӀара. Бурч новкъа ца хуьлу, бурчо чам тобар бен. ХӀара укропи хӀу ду шуна, иштта жимма иза а тосу вай кху тӀе. ХӀара тминный хӀу ду. Кхо чам, жижиг чам тобо ас даимана жижигца леладо, тминный хӀуш. Мясорубкица цхьацца насадкаш ю оцу тӀехь хӀара юьхьаш дузуш. Делахь а суна хӀара иштта юза аьтта хета. Ас хӀара пластмассовый шишан тӀера и бохь хьа а хадабой, цунна и тӀус болчу метте хӀара юьхь тӀе а дуьллий, тӀаккха и шишан чугӀалони оцу чу юьллу, чу таӀайо и. ХӀара цхьа ах метр юьхь, например, цхьана сагана варам бой, иштта шеда бой. Иштта. Обычно беш болу шад буй вай, ма даим цхьа хӀуманах. ХӀара зубочистка. И шад хьа ца бастабалийта. Иштта уьйла бахьа. И цхьана сагана уьйла. ХӀара нахана, хӀара вай цӀера даарш, чӀогӀа баккхийчу нехан даарш мерза ма хетий. ХӀорш иштта хӀума йичу хенахь хьан алалахь олуш меттигаш хуьлу. Хьеший боху, хьеший лаьттара жимма аренца ду вай, хало ду кхузахь бакъдерг дийцича. Делахь а хьаша чӀогӀа бертахь ду хьаша вар. Ем хала дацара хӀара, делахь хӀара чуьйраш долу хӀума квартирашкахь лело хала ду хӀара вай. ХӀорш юьхьаш со уже дуьзна яьлла. ХӀинца хӀокху юьхьашца кхарз картолкаш кечйийр ю вай етта. Йила а йилина, хӀорш шайн чӀор тӀехьа а долуш, иштта шайн чӀоьрца йила а йилина, екъийна ю шуна ас хӀорш. ТӀаккха хӀокху тӀе даьтта хӀутту вай. Цхьа жимма даьтта хӀутту. ХӀинца хӀорш даьттанах юьзна дикка иштта. ХӀинца хӀокху тӀе алссам туьха тоссур ду вай. Алссам картолкаш дикка туьханах ю уьш. ХӀокху шен шунца пеш чу хӀоттайо вай хӀинца, 200 градус йовхо хӀоттайо. 40, 45 минутана цу чохь юьтур ю вай хӀара. Юьхьаш хӀинца дойла вай, хӀорш хӀинца хьадохур ду вай. ХӀара картошка уже дикка хьаяьлла, чӀогӀа хаза еттелла хӀара. ХӀокху юкъера иштта хада а еш вай цхьа жимма дӀаса а тоттуш. ХӀокху юкъе налх кусок кхуссур ю. Вай картол, юьхьаш хӀинца дойла. ХӀинца вай хӀорш вай хьешана хьалха хӀиттина, цаьрга кхеран чам боккхуьйтур бу.